Hasta genellikle kalp krizinde, özellikle belli damar tıkanıklıklarıyla alakalı kalp krizlerinde nabız düşüyor. Buna bağlı tansiyon da düşüyor. Bu nabız düşüşü durumunda öksürük gerçekten hayat kurtarıyor. Çünkü öksürmeyle birlikte nabız artıyor. Bazen bu nabız düşüşleri, krize bağlı olan nabız düşüşleri daha ekstra kötü ritim bozukluklarına sürükleyebiliyor hastalığı. Bu esnada bu baş dönmesi, mide bulantısı ve özellikle nabız düşüklüğüyle olan krizlerde eğer öksürürsek nabzı birazcık toparlayıp koronerlerin kanlanmasını o an için arttırıp krizin kötü etkilerinden bir nebze kurtulabiliyoruz. O yüzden gerçekten mide bulantısı, göğüs ağrısı ve tansiyon düşüklükleriyle olan krizlerde öksürük bazen hayat kurtarıyor.